Viiest on küllalt. Pea peab ringi käima. Kes kõnnib ja pea ringi ei käi, sellel mõju ei ole. Mul on praegu koha juba. Mulle see on õnnering. Kas see pooli võib jätta või? Ei, see õnnering. Siis ei tule arvastust riik, mis ta jätta juba. Tervis oli viimane, tervisega läheb üle. Nüüd tuleb arvastust. Jah. Ära nüüd. Arvastust. Seda peab kõne kõndima. Tervise peab kindlasti ära kõndima. Siis saad viie kõrgud jõu tervis läbi. No karusselli peal. Jah, viimane läks, jah. Minul sai viis täis, ma ei tea, kus teed viimane. Nakkusid hiljem pihta. Tulid poole pealt. Nüüd teisele poolt. Ma sai viis vastu. Jah, jah, võib-olla sai oli väike mees, tema ei saa ju näha rahvale, ei ole tema jaoks tehti sissi. Ja selline, kus ta läheb üles ja räägib sealt ülevalt.